Witam Was pięknie. Dzisiaj Wam wyrządzę taką dość srandowną pogodkę. Jako Francek naszą motorkę. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Jako to było. Francek a Hanka bywali w Zybrzydowicach. On robił jako Eisenbahner, a ona w chałupie. Była gaździną. U szkupa roków bywali pospołu, dziecka wychowali, a zrobili wszystko, co chłop a baba by mieli w żywobyciu porobić. Ale jak jeszcze robił ten Francek, to dycki rano rajzował na szychtę motorką, co się na niego prawiło kumor. To były takie motorki, takie małe kiesi. To już dziecka już tego nie pamiętają. Potem, jak poszło na pędzyj, to motorkę zakludził do szopki, bo se z Hanką kupili auto. Ale dycki w niedzielę tą swoją starą motorkę wykludził na pole, co by se podychała luftym, a dziwał się esikaj nierzowi, bo swojego starego kumorka miał fest drot. No a Hanka ta rada dycki po południu siadła na koło, a zajechała se oto do kamratki, do Małych Kończyc, lebo do starej ciotki, do Marklowic, bo ją furt a furt kańsik ciągło pomiędzy ludzi. Jednego razu popytała Francka, co by ją nauczył rajzować na motorce. Z początku chłop nie chciał, ale potem se pomyślał, że trzeba kumora zaczas przeluftować, a i na ceście. Tuż do tydnia Hanka poradziła na motorce jeździć, a puszczała się na tej motorce a i do Kaczyc. Roz się jednako stało, że Hanka pojechała ku dziedzinie, a nie wróciła się na spadek. Godziny biły 7, 8, 9 wieczór, a baby nie ma. Francek nic, eny się oblyk, a pojechał na policję nagłosić, że się mu baba straciła. Policajt, co miał służbę, to był Junek Macura z Kaczyc, kamrat od Francka. Siadł se z nim, a się go zaczął o wszystko wypytować. Tuż dobre, Francek, jak staro je ta twoja baba? Wiesz co, Jonek, ganz nie wiem, bo dycki jak ma urodziny, a ja jej kupię kwiotek, to ona na mnie ryczy, że jej rachuje mroki. Jonek się na niego podziwał, no ale pyto się go dali. Toż dobre, a co miała obleczone? A co może baba oblyc, jak się puści ku dziedzinie? Toż miała galaty na życi, jakąś jakle, a czopkę. Jonek się poszkrobał po głowie, a się zaś pyto. No a włosy? Toż takowne oto do karku, czorne. Przez dzień są schowane pod szatką, a wieczór po ćmoku ich bardzo ani nie widzę. No dobre, a mota twoja baba coś na gębie albo na ciele, co nimo inkszy człowiek? Ja mo cypulika na życi. No, a ona szła pieszki na kole? Ni, wysmyczyła motorkę ze szopki, a na ni pojechała. Tuż dobre, tuż mi teraz rzeknij, co to była, jako to była ta motorka. Motorka kumor, modry, model 231, silnik S38, maksymalna siła 1,5 konia mechanicznego, waga 45 kg, elektryka 6 V, 20 W, poli 2 litry benzyny na 100 km, a poradzi jechać 40 na godzinę. Jonek wszystko popisał na arch papieru, a prawi Franckowi. Nie staraj się, Francek, nądymy twoją motorkę. A jak się ta twoja motorka nądzie, to się na ozaś skańsi nądzie, a i ta twoja baba.